Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Jun 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya koume 10 Jun ó bana de, hé hísabor uore aziya 10 Jun banaibó de hítarar din. Banaibar surot asé. Añárattu 13 Jun loi tana cúru óiye de Rohingyar doca. Mane, tóile 10 Jun banaileyó muckil nai, zará banaibó tarár fúañti. Kiyá, din ín añárattu hóraf soledde, soledde. Tóile aziyar foila cúrur hóboror mazé bout hotá zuar goijjé ónoralla. Kanadar mazé murailla oine, murattu oin fári uiththé de. Híbaye 1 miliyon foijjonto manúicoré nuksan goré, duañi tuañi gorí félaiye guñça hokkán cóororé, Amerikat foijjonto. En goré 1 miliyon, 1.5 miliyon manúic azab eri, yián ekkán azab. Murattu oin neille de oin ine. Yukreinor mazé ziyán hasu cóor asé, yíanor mazé Racia loi félail Yukreinor cóor yían, abbar Raciattu Yukreine loi félonor baade faní uçíyore guñça cóor dhubi giyói. Azab, iín azab. Faní uçí guñça cóor dhubi giyói. Ói tarár átottú, tarár átot faraiyé, yá faní uçí guñça cóor. Faní ki tuille náki uiththé tará bafer hoódde. Yar baade hoódde Sai Kaunsi, decor bútore aiyó. Sai Kaunsiye, Sai Kaunsire Malaysia goródde hítarar manúic híinore, mani ehón zará niki Borma sorkaror uldha matedde manúic híinore, no? Leza no goródde manúic híinore ítarar Telegram channel uggwar mazé giya tuille bóle tarár. Ki tuille? Telegram channel uggwar mazé tarár nam garam list ókkol beggún tuille. Ze niki NUG-r Dutiya Tamada, Naingkra Wenji, Bedere Wenji, wagaira wagaira eriya aró zará Malaysia gorér eriya Sai Kaunsire izzot no gorér, zará ítarar ubidire no maner, hítarar nam ókkol de asé Sai Kaunsiye tuille, tarár family ókkolore dóribo, tarár family ókkolore dóñk dibo, dóñk der, tarare dórer, dóribolla. Eyan hoóra. Tóile NUG olar fúañti aró oinno bout maincóre diyé, héilla ací añctor eskuilla fuaindor gong song accíl de, ítarar yuddo cóoriya. Tóile iín hodún zala zontrona ni. Mani, duk hoçé far, dabai hoçé der. Buzá foribó de, ó Rohingya báiyain ókkol. Tension zaga ekkánottú hámela ódde, añára bana ziyántu hámela ór, yíantu zaiyóre dabai dibolla kucíc gorí. Yíantu ósibolla kucíc gorí, zaga héçe no. Emmikkáttú zodi se nuksan ói aiyér, híinor gujja hoçé saiyóre zodi añára gujjat mazé zodi se injiring dhali di faridde óile uçá aga mori zaibi. Gujjar bole na dhuñredde. Yián buddí gora foribó. Tóile goto haliya, ya foru, 7 tarikká óiye de, NUG mazé ham goré de Ong Chomo hoódde zibá uggwá Shofikul Islam hoóra, íbar báiyoré yó mari félaiye en hoór, osinno maincé guli mariyóre maijjé né keéngorí maijjé, mariyóre giyói en hoóra. Toi bahár surot moroinalla dua gorón, zibá óibo, mumin báiyaindólla dua gorón. Baki íbaye nize yó dua gorér. Ong Chomo hoódde íbar page tor mazé íbaye leikké, yián Bormar media ókkole dami manúic hísabe follow gorér ítarar post wagairare, kiyá NUG mazé asé en hoódde cis yián óiye diba. Baki raha Allaye zodi se tarár áte ham luwabar gom ham gorér en hoódde óile, tarár átottú ham lor en hoódde óile, Allaye tarár átottú yó cánti aní dit fare. Tarár áte yó gorá fai fare gom ham. Forok nai, Allar hañsé beggún ekku dhoilla. Zibáye beci ebadot goríbo, híbaye beci Allattú kuwot ókkol hásil gorí faribó, Allar eçe héndilla de. Ar háyat mout rizik de iín fóñti fóñti diyat táibo, bola zuri. Toi Allaye rahmot gorouk, Ong Chomor bái zibá dhoóñr asé, íbare, zibá duniyaittú furai giyói, Allaye íbare, íbar guná hátare maf gorí douk. Bekkúne dua goró, amin. Yar baade hoódde kissú manúic Bormar babote hotá ókkol neeladde eçé kissú maincé. Bormar eriya, Bormar ana ókkolore Malaysia goredde ítarare. Ítara hoódde Bormar mazé na ubidi asé, na ezzonore ezzone izzot gore, na Bormat kanun asé, na ezzonore ezzone izzot gore. Kanun nai, izzot nai. Toi ítara dhahaiti gorí athá dema ana tún goredde bonduk loiyóre. Pretu ókkolor uore, decóittar uore bonduk loiyóre ana tún goredde, power estemal goredde, power estemal goríyore raikké de. Power rakí diyé en hoódde, lekin decóittaye tarare 10% maincé zodi tarare saito, tóile hoitán de ki tarare sar, 10% maincé tarare no sa. Te tara anare dase power ore special estemal goríyore baden tara ki goijjé de, iyanore sómli rakédde, power ore rakédde, héçe ore aró estemal, double or uore double goredde, dase NUG sorkar or, poitta sorkar ziín asé, FIR sorkar híinore, híin laile aró asé de híinor uore kuwot ókkol estemal goredde, hoódde riya. Yar bade hoódde Zagain Daingor mazé Mer 19 tarík óite dóriyore aijja foijjonto, Junor 10 tarík aijja, tóile korib 20 din, 21 dinor gai. Bom marer pelin loi, ar lamattú, dase Sóuwan farar mazé, lamattú manúic golai diyé, uottú bom marer. Lamattú military golai diyé. Toi manúic ókkol mura fera ói giyói, beca beci toklifor mazé. Hána raconolla beci obab óiye, háibar faní bagairalla. Zeçé eçé guli fori, bic fori, faní hóraf ói giyói. Ar yar bade zaiyóre éçe uore manúic zongole zongole ói giyói de, héçe uore aró zodder. Goto háliya foriyo 60 kilomitar, 70 kilomitar zor boiyare baiyé, 80 kilomitar lota baiyé zor. To Bormar mazé hono inor asín zaiya kissú thík nai. 200 kilomitar, 195 kilomitar boiyar baiyé de inore hoódde ki tara 130 kilomitar boiyar baiyé en hoór. In uddar thík nai. Bakiye tara 80-90 kilomitar baiyé en hoór, cót kasa asé baiyé de óit fare. Toi héçe zor oder baki górbari ziín basi asé, híinoré oinó dórai der military. Keéngoré? Oinó dórai der. Hoódde ki farailla ori, hoódde jane mori. Farailla ori mani jane mori. Sai konsitiyottor mazé sairó dahátti ducmon ói giyói, hítara yó ducmonoré hañsá táiti dito no sar. Kiyá? Kobi bi iín ducmonor só ducmon óit fare. Othoba ene ducmon maijjé de ab mariyóre lesot foran rai no fare. En hoóde murubbi ókkole lesot foran rakíle afibar matá ottí, añára yó gura táite beci dekí táimin. Afibar matá ottí goru uggúa hodún lifi di, hodún noiya, hone agede goru uggúa hodún aní diyó, les lorer dottótire goru uggúa hodún aní diyó, baden. Af zodi beci mora tetela ói no zagoi de óile eri, lesot foran tákile, goru uggúa híinor uore ekká gorí muti dile, afiba ek sátor bútore foran lesottú ulda hollat zaiyóre íba taza ói zagoi. Hétolla hoódde ki af mairi lesot foran no raikkó loi zaiyógoi. Mesal, ducmon marodde óile muri uddá añçi felaiyó en hoódde. Ducmon marodde óile muri uddá añçi felaiyó, saiyó muri íba rakíba, muri íba eddin tuáñrallai afot lesot mazé foran raikkó fan óibo en hoódde. Ín agor Rohingya ókkolor bosón eriya. Te iyó de asé ehón, Min Aung Hlaing e ki gorédde, Sai Kongsi ye hoódde, zodi se uottí pelin loi marer, Zagain Daingor mazé farai hoódde Mer 19 tarík kela, to uottí pelin loi marer. Lamattú military golai diyé, guli marer. Toi baden de asé, manúic ókkol dáiyore mura fera goillói, héçe uore helicopter loiyore bumbari gorér. Manúice hái loi no farer. Yar bade zaiyore gór asé de inor mazé oin dórai der. Tar mani, af maille cíñor lesot uddá foran no raké de oin dórai der. Ín kobi bi ducmon óibo. Hono ottót uddá ín Allah ducmon bonibo. Zohogói ekkuar intu neiliyore. Mane nissú nabut gorí feladde Rohingya ókkol. Buzí fara uri óiye sin kelar hoçé, or hoçé. Toi baki aró decóitta ókkole yar agottí, Mer 19 tarikor agottí, eh? Oi, Mer 22 tarikka, 19 tarikka no. Mer 22 tarikka de asé, deta kem fulic ókkol ziín uiththíya, Prithu iye buli hoódde, ziín ítaralla buli óre larái gorér decólla buli, toi PDF ókkol eriya, hítara uggúa duwa gañthi de asé, tara yíantu akromon gorí uggúa duwa gañthi maijjé. Hoçé Zagain Dayong mazé kissú kissú zaga, zinot Mising Maror hókumote in eriya, te dase 22 taríke tará kissú manúic ekkán diya gáñthi maijjé de táke, iye, pitu iye ókkole. Tóile étalla bóli óre ítararé yó ítara marer en hoitó sádde ri. Allah, Allah e beggúnore buzibálla toufik douk. Allah honó motolob nái, faille, honikkore Facebook wagaira wagaira mazé rabettan share goijjó, faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.